Shanaona khangavai kashan hi phor kashanna. Akhuli aphor eina haophokta aphor eina kupkasangwui vang phor kashan kahona. Kashan hi 1983 to 84 kum Manipur State Sari Ngahanli Teinem Babu Kuirumla S Ningmasaina khuivāda Directorate of Industries, Government of Manipur na State Award to Master Craftsman Award mikahai kashanna. Kala 1985 li Tangkhul Shanao Longna Tangkhul Shanaowui sak themmeithui kachiwui Recognition Certificate of Honour la miya. Phor kashan khangavai tharan, phorthing kahunga machuna mangāli haiya. Aruihon Tangkhul khanuithotna phangyai kashan hodalei. Mayarnaona ngavaida khalei sari hi Mahon ngapao sarina. Malao chili nei hoya. Kala machikli ngavaikhamda khalei chili mvei hoya. Phangyai kashan hi wungnao phila achon khararbingna ngavai kasā kashanna. Aruihon khanuithotna seichang kashan hodalei. Khararthotli chongkhom hi yaronnaowui kachon sāsai. Achālakha Teinemwui achon khararvinao kaho philava hina mathei haoyang atamli chambawui azak kala akhon nganālaga thuklāk eina machukkhuida awui apā ali rakshok khami kachonna. Chambawui azak sāda chongkhom hiwui pheihuili chamba phor raksanga. Chiwui vang chongkhom hi yaronnaowui kachon sāda maholāk eina rakngavaisai. Awo ayi atam eina Teinem yaron ngalāna longshimli ngazekkhuilaga kharei kateo makhaila yaron ngalā kachon sāhaosa da atam chiwui eina aja rāshungda katongana ngavaidalei. Khararthot eina thuida khanuithot rāshungda Teinemli makhamthang ngalāvana mayarali chongkhom hi ngavaimiya. Rikron kashan, kashan hiwui alungli kazanga, kachara machu chili, kazika machu eina kahunga machu rikronda sākasangwui vang rikron kashan kahona. Kashan hi thisam kasāli ngavaisāya. Kala achālakhava, yarkhan, endeavor makārang kaji naoshinaobingva mangavai ngayisāmana. Aja ithumwui thotli, kachikathā kakhanang, phongkashok tharan kashan hi shanaobingna ngavaidalei. Phingao kachon hi agahara ngarāli preiva ngarāna maphungkhavai kala lengvei sākhavai rakmiya. Kachon sāda mayarnaona khangavaila ngavaisai. Khararthotli ngalā makhamthang ngalāvana mayarali chongkhom mang maningla phingao kachon hila misāya. Langphaila kala phihāla kaho kachon hi rallāk kahai kachon yur akhana. Khararnao naoshinao matheila katongana ngavaisai. Kourom, achālakha shanaobingna phahon masangsāmada matikli romvai kasāna. Lungpik kashan hi shanaobingna lui changdalala, shimli pamlala, atam kachida khangavai kashanna. Luirum Kachon. Kachon hili Luirum Kachon hoya. Amalak shini kakā kachonna. Wungnaobing kala amei khararbing mangna khangavai kachonna. Hasei Kachon. Hasei hi kazaira hak kazazak, shirei kazazak laga chetlak eina rakkakhui kachonna da Hasei Kachon kahona. Shimkhurli rarmeithui kaji ngalāvana khangavai kachonna. Mahā atamlila shanaobingna kashung sādala maphungvaiya. Kashan hili Thingkor Kashan hoya. Shanaobingna atam kachida khangavai kashanna. Khararthotwui mayarnaona mahā atamli ngavai kasā malaona. Malao hiwui aming Sengphan hoya. Langkhi Kashan. Langkhi Kashan hi naoshinaobing kala ayi kasārnaobingna ngavai kasā kashanna. Kala kashan hi achālakha ngalā hāngsang khami pāvali ngalāvana hāngkhami man sāda Langkhi Kashan hi misai ji. Aruithotli Teinem Shanao Longna uniform sāda shanao kazipli rakngavaida lei. Sakhom Kachon. Kachon hi machu kasu, kazika eina akhom kakhomwui vang Sakhom kahona. Kachon hi lengvei kasāli shichinda maphungvaiya, kala shanaobingna kachon sādala ngavaiya. Iramna Yirum kaho kachon hi gaharnaowui kachonna, kala wungnaobingna phorei kazang ngavaisai. Kachon hi amalak shinina, Tangkhulna Haora hoya. Kashan hili Nghui Kashan hoya. Hi naoshinaobing, kasārnaobingna ngavaisai, kala leiyor kashanla sāvaisai. Kongra kashan hi rikron kashanwui eina aphor raksanglaga khanuithotna modify sākakhui kashanna. Hi shanao katongana ngavai kapai kashanna. Kachon hili phingu kachon hoya. Thisam kasāli shanaobingna ngavaisāya, kala laa khanganuilila ngavaiya. Shokrada khalei kashan hili thangkhang kashan hoya. Hi khararnaobingna khangavai kashanna. Kachon hili thangkang kachon hoya. Hi khararnao mirar kashung kahaibingna khangavai kachonna. Kala arehavana awovali chonlan kasā kachonna. Kachon hiwui amalak tharuka. Khuilang hi rallāk kahai shanaowui sārina. Matailāk eina shanaobingna phanit phanao kasāli ngavaisāya. Khararthotna kashan hili seichang kashan hosai. Aruihon khanuithotna phor kashan hodalei. Hi shanao katongana ngavai kapai kashanna. Kachon hili S Ningmasai kachon hoya. Teinem Women Society Platinum Jubilee 2017 khamayonli S Ningmasaina Women Society haophok khami, kala first chairperson, district level weaving instructor, Teinem Weaving Centre wui founder chili lāngda Manipur wui alungli sakkathemwui state award samphang kahaiwui vang khayāshida kala leishida phaningungching khavai Teinem Women Society na rakshoklaga release sākahai kachonna. Laochang hi mayarnaona thang kachida shichin kasā malaona. Kachon hili khapsang kachon hoya, kala awo kasārnaobingna ngavaiya. Kachon hi amalak tharuka. Jubilee kashan. Teinem Shanao Longna 1985 to 2009 Silver Jubilee khamayonli memory sākhavai designer wear kashan eina chuni hi rakkashokna. Chiwui vang kashan hili Teinem Jubilee kashan hoya. kala TSL na 2011 kum recognize sākahai eina ngasoda, Teinem shanaobingwui azak sāda katongana ngavaida lei. Yarkhok Kachon, thuikahai August tarik 30, 2014 li, Tangkhul Naga Longna makhokme sāda, yurwui otshotwui vang peaceful rally kazatli, iramwui yarkhok khani, late Mr. Mayopam Ramror kala late Mr. Ramkashing Vashi anina, yur ngalei ngākmida manglā chikatmi kahai chiwui vang, memory sāda kachon hi late Ramkashingwui avava, Mrs. Ningsemla Vashina semkashokna, chiwui vang Yarkhok Kachon kahona, Teinem Shanao Long kala TSL na recognize sāda shichinphok haira. Hithāda khararthotna saklāk eina, kala chotlāk eina semshok, rakshok kahai, shanglāk kahaiya ngashan sari, shanvai chonvai hi, ithum khanuithotbingnala mashimān ngasakla leingasakchingsa. Yarui saikorana chingri eina yangkhamiwui vang ningshilāk haira.